dis-moi, à quel moment as-tu oublié d'où tu viens? Ou peut-être la vraie question est celle-ci. À quel moment le succès t'a convaincu que tu étais arrivé? On dit que le sommet change les hommes. Mais la vérité, c'est que le sommet révèle simplement ce qu'ils étaient déjà en train de devenir. Le succès n'est ni un ami, ni un ennemi. C'est un miroir, et beaucoup se perdent dans leur propre reflet. Le succès a une odeur douce, intoxicante. Au début, elle nourrit, mais si tu n'y prends pas garde, elle t'empoisonne. Il y a une raison pour laquelle les sages disent que le succès tue plus de rêves que l'échec. Parce que l'échec t'apprend. Le succès t'endort. L'échec te garde humble. Le succès te teste. On croit souvent que la plus grande bataille d'une vie, c'est celle qu'on mène pour atteindre son objectif. Mais la plus grande bataille, la plus difficile, c'est celle qu'on mène une fois que l'objectif est atteint. Parce qu'avant, tu avais faim, tu avais soif, tu étais prêt à courir, à te relever, à te battre. Mais après vient la tentation. La tentation de croire que tu n'as plus rien à apprendre, plus rien à prouver, plus rien à améliorer. Le succès n'est pas un trophée, c'est une porte. Et derrière cette porte, il y a deux chemins. L'humilité ou l'arrogance. L'humilité élève, l'arrogance détruit. Le poids du succès. Tu sais ce qu'il y a de plus dangereux avec le succès? C'est qu'il peut te faire oublier la personne que tu étais quand personne ne te regardait. Quand tu travaillais dans l'ombre, quand personne n'applaudissait, quand personne ne croyait en toi, quand les nuits étaient longues et les matins incertains, quand tu te débattais avec tes peurs, avec tes doutes, avec tes limites. Le succès peut effacer la mémoire, et l'homme qui oublie d'où il vient ne sait plus où il va. La vérité que personne ne dit, ne dit, personne ne te le dira jamais assez fort. Tu peux perdre tout ce que tu as construit en un instant, si tu perds celui que tu étais au début. La valeur d'un homme ne se mesure pas à ce qu'il gagne. Elle se mesure à ce qu'il reste, même quand il gagne. Ton succès ne doit pas te changer, il doit te révéler. Mais voilà le piège. Plus tu montes, plus l'air devient rare, plus le monde te regarde, plus les éloges se multiplient. Et chaque sourire, chaque compliment, chaque reconnaissance a le pouvoir subtil de gonfler ton ego. Juste un peu. Parfois, sans même que tu ne t'en rendes compte. L'ego est un voleur silencieux. Il ne te prend pas ton succès. Il te prend ton âme. L'humilité, la force cachée. Ils ne t'ont jamais dit que l'humilité n'est pas faiblesse. Elle n'a rien à voir avec se rabaisser, se diminuer, s'effacer. L'humilité, c'est la force de l'homme qui n'a pas besoin d'être vu pour exister. L'humilité, c'est savoir que tu peux être meilleur, même quand tu es déjà bon. C'est savoir que tu peux apprendre, même quand tu maîtrises. C'est comprendre que le succès n'est pas une preuve que tu es spécial, mais une preuve que tu as travaillé et que tu dois continuer à travailler. L'humilité, ce n'est pas penser moins de toi-même. C'est penser moins à toi-même. C'est regarder les autres comme égaux, même quand ils te regardent comme un modèle. C'est être capable de gratitude dans un monde qui glorifie la comparaison. C'est être capable de rester simple dans un monde qui te pousse à paraître compliqué. C'est continuer à saluer les mêmes personnes que tu saluais avant que le succès ne frappe à ta porte. Le piège du sommet, tu sais ce qui détruit les grands hommes? Ce n'est pas la fatigue, ce n'est pas l'effort, ce n'est pas le sacrifice. Ce qui les détruit, c'est la distance qu'ils laissent grandir entre eux et la réalité. Ils montent encore. Et à un moment, ils se retrouvent tellement haut qu'ils ne voient plus le sol. Ils oublient que leurs pieds y étaient encore il n'y a pas si longtemps. Le sommet est dangereux parce qu'il te donne l'illusion que tu es invincible. Personne n'est invincible.
Personne n'est arrivé. Personne n'est au-dessus de la chute. Les vraies légendes. Les hommes qui marquent l'histoire ne sont pas ceux qui ont du succès. Ils sont innombrables, non. Les vrais, ceux qu'on respecte, qu'on admire, qu'on cite, qu'on imite, ce sont ceux qui ont su rester humbles malgré le succès. Ce sont ceux qui ont compris que la grandeur n'est pas dans ce qu'on accomplit, mais dans ce qu'on inspire. La plupart veulent être applaudis. Peu veulent être utiles. La plupart veulent être admirés. Peu veulent être justes. La plupart veulent être célèbres. Peu veulent être vrais. Les vrais champions ne marchent pas au-dessus des autres. Ils marchent avec les autres. Pourquoi rester humble ? Parce que la vie, elle, n'a jamais promis de te maintenir au sommet. Elle n'a jamais promis de te préserver. Elle n'a jamais promis de te protéger. La vie, elle donne et elle reprend. Chaque succès est un prêt. Chaque victoire est une responsabilité. Chaque accomplissement est un rappel. N'oublie jamais d'où tu viens. Écoute-moi bien. Tu peux avoir tout perdu un jour. Et tu sais quoi ? Tu as survécu. Tu peux tout perdre encore demain. Et tu survivras. Parce que ce qui t'a fait grandir n'est pas ton succès. C'est ta persévérance, ta discipline, ton courage, ton humilité. Ce qui t'a porté jusqu'ici, ce n'est pas ce que les gens ont dit de toi. Ni les compliments, ni les applaudissements, non. Ce qui t'a porté jusqu'ici, c'est la voix intérieure qui te disait « Continue, même si personne ne regarde ». Ne laisse jamais le succès faire taire cette voix. Ne laisse jamais les projecteurs t'aveugler. Ne laisse jamais ton reflet te voler ton authenticité. Tu n'es pas devenu fort pour devenir arrogant. Tu n'es pas devenu grand pour devenir méprisant. Tu as grandi pour inspirer. Tu as réussi pour partager. Tu t'es élevé pour montrer qu'on peut s'élever sans écraser. Rester humble, c'est se rappeler que le succès est une montagne sans sommet. Il n'y a pas de fin, pas de ligne d'arrivée, pas de moment où tu peux dire « ça y est, j'ai réussi ». Non, il y a seulement un nouveau jour, une nouvelle étape, un nouveau défi. Et plus tu montes, plus tu dois être ancré. Plus tu gagnes, plus tu dois être reconnaissant. Plus tu brilles, plus tu dois éclairer les autres. Être humble, c'est comprendre que ta lumière n'est pas là pour éblouir, mais pour guider. Alors écoute, et garde ces mots dans ton cœur comme un talisman pour les jours à venir. Ne cours pas après la gloire, cours après ta vérité. Ne cherche pas à être admiré, cherche à être authentique. Ne vise pas d'être grand, vis pour être juste. Et si un jour le monde t'applaudit, n'oublie jamais de tendre la main à celui qui n'a pas encore trouvé sa voie. Si un jour tu touches les étoiles, garde les pieds ancrés dans la terre qui t'a vu tomber et te relever. Et si, enfin, tu arrives à un point où tout le monde te respecte, souviens-toi que le respect n'est pas né du succès, mais de la manière dont tu restes humain malgré le succès. Car au final, on ne se souviendra pas de tes trophées, ni de tes titres, ni de tes chiffres, ni de ton compte en banque. On se souviendra de ton humilité, de ta lumière, de la façon dont tu as fait sentir les autres plus grands alors que tu étais déjà immense. Reste humble, reste fort, reste vrai et continue d'avancer. Pas pour être vu, mais pour être fidèle à celui que tu étais, quand tu n'étais encore personne. Parce que c'est là, dans cette version brute, blessée, affamée, silencieuse de toi-même, que résidait déjà ta plus grande victoire. Et cette victoire-là, le succès ne doit jamais te la voler.